Coucou les filles, j'espère que vous allez bien. Dites comme le moi pour une toute nouvelle vidéo. في الفيديو تاع اليوم حنهضروا beaucoup plus. Ça sera une vidéo اللي حنحكي لكم فيها وحنكسر معاكم. دونك ماكمش راح تشوفوا حاجات ولا مي سي جوست دو بلا بلا بلا. المهم donc حكيت لكم sur Instagram, je vous ai annoncé tout d'abord la grossesse ديالي بلي j'étais enceinte et je suis actuellement l'année 5e mois وقلت ندير لكم mon premier trimestre de grossesse, c'est-à-dire 3 شهور الاولين تاع الحمل ديالي. واش راح تكون في هذه الفيديو راح نقصروا نحكي لكم على فريبوندي لكم على كلكو كيستيون. دونك لا كيستيون الاولى اللي بوزيتوها لي بزاف هي est-ce que la grossesse a été voulue parce que ça fait pas longtemps ملي تزوجت. دونك تزوجت منها juste après رفدت منها. دونك voilà كاين beaucoup d'entre vous سقساوني est-ce que ça a été voulu vu mon âge, c'est-à-dire que je suis jeune quand même. هذا وين درت 23 ans. دونك المهم مازال ما كملتش قرايتي aussi et donc voilà. ولا دوزيام سيتي كيفاش alors لا هاديه بزاف اشوفا كنت ندير ديريكت تسقسوني. دونك لا دوزيام سيتي alors la deuxième c'était كيفاش t'annoncer à ton mari ou là est-ce que c'était est-ce que t'as une surprise, est-ce que المهم. donc la première partie ça sera ça. la deuxième partie راح نحكي لكم على l'expérience ديالي, c'est-à-dire وشنو هما الحاجات اللي جزت عليهم. كيما على بالنا كامل بلي مرا كي تكون enceinte les premiers temps ديالها, c'est-à-dire les 3 premiers mois les mois les plus durs في la grossesse هما الواعرين كامل اللي يكون عندها دي نوزي فوميسمون دوخه. كاين ميم اللي يكونوا اليتي c'est-à-dire يقعدوا في الفراش وما ينوضوش. كل وحده ولا كروسيس ديالها. دونك حنحكي لكم انا كيفاش كانت بالنسبه ليا وشنو هما الحاجات اللي درتهم pour soulager شويه الحاله. Et la troisième partie, on va parler beaucoup plus على les soins. c'est-à-dire je كنت ندير لو كور ديالي على بالنا بلي نسمعوا d'ailleurs نهضروا على هذا لو سوجي تاع السمانه باسكو يا بوكو دونتر فو اللي قالوا لي سمنتي بنتي اختي تبدلتي. دونك نهضروا على هذا الكوتي اي جوست ابري نهضروا تانيت على واش هما لي كريم اللي نستعملهم بور نو با افوار دو فيرجيتور. هذوك الخطوط البيضاء هذوك اللي يخرجوا في لابو كي نسمانو ولا كي نشيانو دان سول كو. دونك فوالا حنحكيو على هادوما كامل. دونك نخليكم على فيديو. Bon, la première question c'est est-ce que ça a été voulu? Non, ça n'a pas été voulu, c'est-à-dire oui ماشي ما حبيناش هكا نجيبو دراري ولا non, c'est juste que كنا حابين ننظمو شويه الحاله. vu que تزوجنا صغار, انا جافي 22 ans وهو il avait 26 ans. كان مازال ما غلقش 27 ans, انا كنت مازال ما غلقتش 23. هذاك وين تزوجنا ريسبونسابيلتي تكونوا وحدكم. افون كانوا لي بارون هما باغ اكزومبل لا ماما هي اللي طيب, هي اللي دير كلش, لو بابا هو اللي يجيب القضيان للدار اي تو. دوكا نو سا شونجي الحاله كامل تبدلت. دونك اون فولي فريمون سي ستابيليزي نوالفو لا في دو كوب. هذيك لا ريسبونسابيلتي هذيك après au bout d'un an ou là 2 ans يلا c'est bon, on va commencer à réfléchir les enfants باش نجيبو دراري et tout parce que après tout pour moi après كاين لي pour eux تجيهم عفسه سهله وحاجه نورمال et tout. pour moi un enfant لازم له لازم يكون assisté, لازم tout le temps معاه. كاين تربيه surtout les on va dire ملي يتزاد حتى généralement les premières années هما les plus importantes. اذا ربينا bien notre enfant حيكمل بيان ابري جونغ يشد في هذيك التربيه ايتو. اذا ما ربيناش بيان حيخرج معوج اكزاكتومون كيما الشجره. دونك الشجره اذا ما تفتت معوجه امبوسيبل نزقموها. دونك بور موا سي فريمون امبورطون. شغل لازم نقعدوا لازم وانايا نو بور موا نو جيتي توجور في بالي مازالني صغيره بهذا تزوجت بور بروفيتي مع مون ماري بوكو بلوس باش نحوسوا نخرجوا نديكوفريو الحياه ensemble en gros. mais c'est bon الحياه c'est-à-dire que نعيشوا vraiment نعيشوا des expériences ensemble, نعيشوا حاجات ensemble. mais voilà après on a pris كامل les précautions ديالنا mais c'est venu comme ça. ربي كتبها وجات ومرحبا بها. دونك هندخلوا في لا ستوري تايم. j'étais كنا نقصروا هكا مع une cousine et tout patati patata. après كنا نهضروا على العيد الكبير et on se disait بلي شغل دواره وبوزلو في هذوما العفايس اي تو. après elle m'avait dit انت دوكا خلاص راكي تزوجتي ودابا هاد الخطره جوغ
تبع لي ماشي حتخليك سوا ديزون تنقي دوره والبوزلوف سي تروك فريمون تجيح شو كنا تجيحو. الحاجه ماشي حتخليك تنقي دوره بوزلوف سي بيان لا غروسيس ديالك ولا هكا جيتي لا غروسيس جيتي هضرنا ديجا في هاد السوجي و نو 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 ابري قالت لي اون فيرا. Après, Anna وصلت تما. Après, bon, j'ai demandé à mon mari de m'acheter un test de grossesse ou mais c'est-à-dire ما كانت حتى حاجه ما تبين بلي انا je suis enceinte. المهم دونك انا جالي تيستي قلت يلاه pour une fois on teste و on va voir هذاك فاش يمشي. j'en étais sûre بلي حيخرج نيجاتيف ني روتار ني rien du tout حاجه ما تبين. bon يلاه je l'ai testé et hop c'était positif. Donc خرجوا لي زوج خطوط حمراء. ça a été un choc pour moi. je m'attendais vraiment pas. je m'attendais pas. ما كانتش عفسه ما كانتش كامله ديك العفسه في البال والو والله je l'ai fait تمسخيره برك. et je l'ai vu. oh je me suis dit non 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 ça peut pas être possible. et en fait je sais pas pour les coups mais Anna qui donc Anna j'ai reçu un test de grossesse يجي كبير هكا. d'ailleurs même le prix هذا يفزي 43000 alors que الاخر اللي شراهولي par la suite يدير 10000. donc هذا soi-disant il est sophistiqué ويجو فيه زوج. كي سيتو كيما قلت لكم les deux اللي كانوا فيه خرجوا positif. ce que j'ai fait حكمت donc vous avez l'explication عندكم le test de grossesse كيفاش bon عندكم le test de grossesse. après في le carton عندكم يوروا لكم les instructions et tout ça sur comment ça marche et tout. donc انا حكمت هذاك le côté وين يديروا لكم d'ailleurs 2 barres c'est positif une seule barre c'est négatif. donc je l'ai pris je l'ai donné هكا حكمت هذيك لا بوط نديتها لمروان قلت له bah voilà شوف قال لي oui d'accord c'est bon j'ai compris. قلت له t'as compris c'est bon. J'ai deux tests de grossesse. Et à ce moment-là, wallah, je vais vous dire, il avait... je sais pas comment vous dire, mais c'était... Je crois d'aller à quoi. T'es sérieuse? T'es sérieuse? Non. On était choqués. C'est-à-dire, on était choqués, on s'attendait pas. C'était vraiment ça. كيما قلت لكم c'était مسخره pour nous. يلا on va tester ce que c'est. on était sûr que ça allait être négatif mais par la suite ça a été positif. donc بعد d'un seul coup j'ai été chamboulée. طلعوا لي بزاف عفايس في راسي responsabilité. moi j'avais des projets. on avait des projets كنا حابين نديرو حاجات. on avait des ambitions. كانوا عندنا بزاف اهداف حابين نحققوهم. et on sait qu'avec un enfant genre on va se sentir quand même نحسو روحنا مقيدين. on sera pas vraiment ماشي كيما un couple هكا ما عندهمش دراري. c'est pas la même chose. après donc ça a été le choc pour nous. on a un bon moment donc je vais vous dire جست واحد الحاله شويه صعيبه. دخلت في الفراش ما حبيتش نوض و c'était la nuit. donc c'était في الليل. j'avais testé هذاك vers je vais vous dire vers 21h ولا و ما حبيتش نامن. après il m'avait acheté un autre test de grossesse هذاك تاع 10000. تاع 10000 يخرج لي نيجاتيف وتاع 40000 يخرج لي بوزيتيف. après يعاود يروح عند الفارماسيان يقول له فوالا الفارماسيان يقول له لا مسيو يقول له الاخر هذاك تاع 40000 il est plus efficace que تاع 10000. après moi j'étais comme ça je me disais mais كيفاش راح نرقد. donc je savais pas. je me disais non بالك c'est un truc d'hormone ولا كش عفسه. c'est pour ça c'est pas normal كيما يخرج واحد بوزيتيف واحد نيجاتيف. donc j'avais testé 2 boîtes هذاك تاع 40000 وواحد تاع هذاك تاع 10000. mais en gros j'avais fait 5 tests de grossesse اختارا. donc 4 خرجوا بوزيتيف واحد خرج نيجاتيف. mais bon on n'arrivait pas à dormir. رقدنا très mal. غدوه من داك à 7h du matin ما قدرتش نرقد كاريمون. تاعني هكا منفخين اي تو مورال ا زيرو. دونك نوض à 7h du matin. رحنا قاعدين نتسناو في لابوغاتوار يحل un beau moment. et j'étais la première lingeuse enfin pour voir Ida صح je suis enceinte ou pas parce que test sanguin هو اللي يعطيكم le résultat final. et au bout je vais vous dire de 7 juste à 7h30
7h30 حتى ل 9h وحنا قاعدين هكا في الدار. واحد السسبانس وما قلنا لحتى واحد. جونغ هذاك النهار ديجا ما كنت بايته في داري، كنت بايته في دار ما بالمير، دونك انا في دي ا بيرسون. قاعدين هكا ونتسناو اي باغ لا سويت يعيطونا باغ تليفون. Et non, on a insisté à ce qu'il me donne un résultat par téléphone. Et par la suite, le monsieur قال لمروان, parce que Marwan, en fait, il avait accepté. Il se disait bon, c'est bon, alhamdoulilah, جابو ربي et tout, معليش, y a pas de souci. Mais c'était Anna oui, je disais alhamdoulilah et tout, parce que j'avais pas encore accepté la chose. Je كنت مازالني لا بالك ماشي صح, لا. Donc et au moment oui, il nous a dit effectivement elle est enceinte ou مازال même pas, il avait eu quelques semaines برك. Et à ce moment-là j'ai commencé à pleurer ou lui c'était des câlins, il dit non mais c'est un cadeau et il faut qu'on accepte ou ça va bien se passer, on va s'entraider ومانيش وحدنا وكاين les parents كاين هكا. Après moi j'avais peur de la réaction de ma mère parce qu'elle me disait toujours Balaki, prends tes précautions, Houda, fais attention. Et donc الحاجة الأولى اللي درتها c'était j'ai appelé ma grand-mère. قلت لها ماني ديجا ماني مسكينة, elle était en France, مسكينة كانت فواياج وهبلتها. قلت لها ماني فوالا واش صرا et tout. Je dis على شو عصيت؟ قالت لي non صح. Je dis oui. Je dis بصح مازال ما قلت لماما اي تو. قالت لي non mais elle va être contente وهكا ومعليش قولي لها اي تو تاتا. بعد on avait prévu un truc et tout. Ça m'a ندير لها une boîte نحط لها فيها la sucette et tout et je lui offre. Et par la suite bah non je l'ai pas fait parce que je voulais vraiment savoir. Je ما كنتش قادره نصبر نتلاقى مع ماما et tout. Donc je voulais vraiment lui dire histoire de qu'elle me réconforte et tout. Donc عيطت لها. Et quand je lui ai dit, elle a commencé à pleurer وقالت لي oui c'est bien حاجة مليحة et tout وحمدي ربي وشكريه. Après tout كاين دي جون اللي مساكن des années وهما يداويو ويسيو يجيبو دراري وربي après مكتوب وربي ما يرزقهمش وهكا mais ils arrivent pas à avoir d'enfants وانتيا هكا sans le vouloir. ربي ما يديرش لي شوز هكا كبر كاين حاجة وهكذا. Et je lui ai dit, une fois que je lui ai dit bon maman, t'es prête à ce que tu te déroules? Elle m'a dit oui, bah, avec plaisir. J'ai dit la même chose le mani, donc j'appelais tout le monde en leur disant voilà, est-ce que tu te déroules? Est-ce que donc j'étais vraiment chamboulée, je savais vraiment pas quoi faire. On بعدتك بالعقل beaucoup plus معايا صوتي تاع مروان بالعقل. J'ai fini par accepter واستغفرت. قعدت un bon moment استغفرت قلت الحمد لله. Après tout c'est un cadeau من عند ربي, حاجة اللي surtout pour moi حاجة اللي ما كنتش نستناوها كامل ويعطيها لنا ربي موراها حكمة. صدق كاين حاجة. دونك الحمد لله par la suite كما قلت لكم استغفرت وحمدت ربي وشكرته. Ou depuis ce jour, j'ai commencé on va dire, à aimer mon bébé. Et alhamdoulilah, doka c'est bon, doka c'est juste surtout qu'il y a les 3 premiers mois parce que ça a été dur pour moi. À partir du 4e, c'est bon. خلاص تعلقت به c'est bon, j'ai commencé à voir beaucoup plus tout ce qui est chambre, décoration, حوايج هذوما العفايس. Donc ce que j'ai fait justement, j'ai plongé في هذوما الحاجات هذوما les trucs اللي نحبهم, tout ce qui est décoration, حوايج تاع لي بيبي هذوما العفايس cute هكا mignon pour pouvoir vraiment accepter et m'accrocher. Et par la suite ça a marché alhamdoulilah. Donc on va passer directement كيفاش جست les 3 premiers mois et tout. Donc tout d'abord كيما قلت لكم le moral ديالي كان à plat les premiers mois et par la suite بداو يجوني les nausées. C'est-à-dire souffrت les nausées مع الاول et avec des nausées. Après c'était des nausées vomissements où j'arrivais pas ou فشله je pouvais pas bouger. Déjà j'étais tout le temps au lit, des gouttillats et tout, et en plus de ça les nausées
وزعما كي نحب ناكل حاجه ولا او مومون راني ناكلها جي جوست انفي دو فومير صدق نحب نرد هذيك الماكله حاجاكم مي ابري عطاولي دواوات ستادير عطاولي جو باسي بار فوميتاب هذاك ما دار لي والو سو ديزون ناخذوه ان كاردور قبل الماكله مي فريمون ما دار لي والو دونك سيتادير كنت ناكل نتقيا 12 نتقيا في الليل بليزيور فوا افون دورمير فرانشمون وليت هكذا les premiers mois. En fait, par la suite, j'ai commencé à grossir parce que bon, je commençais à prendre des vitamines, à taouler de l'acide folique ou des vitamines AK. Je prenais même de la vitamine C, mais والو j'arrivais pas à bouger ما كنت نقدر ني نبوجي ني نخدم ني نخرج ني c'était beaucoup plus فشله والمورال ديالي مع لي هرمون اي تو سا نكونوا مخلطين donc tout le temps genre triste fatiguée dégoûtée ومع les nausées ومع les vomissements je vous raconte pas لحقت وين je pouvais même plus me brosser les dents في الليل parce qu'il suffit juste que نحط حاجه في فمي c'est bon نطلق كلش ومن بعداتيك يفوا بداو يخلصوا وبداو بداو يلا يجوزوا هذوك بديت نريح كاين حاجه برك كانت تعاوني غراف سيتي طوماطيش كنت ناكل كنت نحوس على حاجات قارصين بوكو بلوس لو سيترون ما كنتش نحملو غير نشرب سيترون ولا ناكل سيترون داير كنت لقيت دي زاستيوز زعما يقول لكم فو كروكي القارص والو ça marchait pas pour moi au contraire يدير لي بزاف نحس فمي بزاف صامت et je vomis sinon pour moi c'était la اللي سلكتني c'était طوماطيش كنت نعمرها بالملح je sais que c'est très mauvais ماشي مليح لا فامونس تاكل الملح et tout ça mais j'étais obligée donc je mangeais les tomates كنت ناكل لا طوماط سوريش شنو داك اللي تباع تجي حلوه تجي بنينه هذيك نقسمها جو مانجي ان بول كومبلي هكا هي اللي سلكتني فريمون لي بروميير طون مي ابري هذه شغل كنت نقص شويه بها مي سينون يقولك فو مانجي دي بانان فو مانجي انا سا نا با مارشي بور موا هادوما لي زاستيوس ني دواوات ني ريان دو تو جوغ كملت كيما كان الحال حتى وين الحمد لله donc انا pour moi ça a été 3 mois كاين d'autres femmes ساكن لي c'est carrément les 9 mois après là الحمد لله j'ai retrouvé mon appétit بالدوبل après وليت ناكل et les kilos j'ai pris beaucoup de kilos d'ailleurs après نحكي لكم sinon هذا ما كان. Après, je suis passée par avec comme qui joue la période les 3 mois généralement les jours mois allen. Après le 4e تريحوا فيه genre تحسوا روحتكم bien et tout يطيح عليكم واحد العيا incroyable. وانا le problème c'est que on va dire la fin de 3e mois d'y aller 4e on va dire 4e mois d'y aller je suis partie en voyage. وهذاك le voyage c'était pas vraiment un voyage comme c'était 15 jours où c'était تحواس et خدمة en même temps. Donc où on devait bouger beaucoup, on faisait que marcher ou كنا نمشوا parfois كنا نمشوا entre 14-15 km la journée. 15 jours après كي وليت لهنايا c'est bon خلاص مت. Donc جوزتها غير رقاد و je récupérais رقاد وماكله et donc c'est pour ça اللي قلت لكم زدت بزاف. Voilà en gros pour ce qui est la période كيفاش جازت عليا et tout. Sinon donc on va passer كيما قلت لكم شحال خديت شحال لو بوا ديالي شحال زدت كيلو j'ai pris combien de kilos وتانيت على tout ce qui est crème وهذوك العفايس. Alors pour tout ce qui est on va dire alors كي تزوجت كنت نوزن 48 كيلو نوزن 48 certes انا le poids ديالي idéal on va dire على حسب الطول ديالي c'est dans les 55 56 58 شغل parfait
et vu qu'aنا j'étais à 48 كنت رقيقة وقليلة كامل دونك ما نبانش sur les stories et tout ça. d'ailleurs البنات كيشوفوا لي برا يقولوا لي تباني طويلة وخشينة في لي ستوري et tout alors qu'en vrai رقيقة وما فيك والو. et ben je suis passée de 48 à 58 kilos غير كيما دونك وزنت شحال عندي صافي البارح j'étais choquée. لا يدي خا او سي موا رفت 10 كيلو. mais Anna ça s'explique, c'est-à-dire le poids idéal d'y comme c'est dans les 55-58 max. Donc ça va, donc دوكا راني في le poids idéal. donc من اول فوق نبدا نرفد le poids on va dire تاع la femme enceinte. Les généralement يزيد هما général d'après ce qu'elle m'avait dit gynéco ديالي قالت لي généralement c'est dans les 8 kilos 10 kilos ça va 8 10 mais après il y en a les idos 20 il y en a les idos 30 kilos ça après c'est mauvais mais voilà donc انايا سمنت vraiment c'est pour ça تنفخت لهنا وتبنبن de partout. دونك كنت كامل هكا حوايجي مازالهم يجوني كاين كيما عباياتي ميغوب اي تو سا ميجو. عندي برك حوايج تاع التصديره ديالي اللي ماهمش يجوني باسكو سي دي تروك جينيرالمون فريمون سانتري و سورتو لهنا او نيفو de la taille et tout ça et vu que le ventre وهذا مع العفايس غير كيما كنت معروضه لواحد العرس ورحت باش نلبس قفطاني مي سيتي جوست با بوسيبل. لحقت لي لهنا مي سي با غراف. دونك sinon pour mon alimentation je mange normalement, j'essaye juste à ce que الصباح كي نوض نشرب غير الحليب يعني نشرب بزاف الحليب et d'ailleurs ليكم كامل pour les femmes enceintes لازم نشربوا بزاف الحليب باسكو sinon le bébé بقدرة ربي يولي يذوب كاريمون سناننا العظم ديال الكالسيوم يدينا كامل الكالسيوم ويذوب فريمون يذوب لا دون ينحي لها كامل فيذوبها كاريمون يخليها داخل فارغه. c'est pour ça que généralement les femmes enceintes يكون عندهم des problèmes في les dents ديالهم et tout ça. donc c'est pour ça نشرب بزاف الحليب نشرب الصباح نشرب العشيه avant de dormir à tout bout de champ نشرب بزاف الحليب ناكل بزاف الياغورت هادو مع العفايس. d'ailleurs même نتوما ننصحكم à ce que vous faites la même chose pour ne pas avoir de problème. ناكل normalement ناكل عطنا j'essaie de manger في الوقت mais j'arrive pas parfois je grignote ما كنسي نفطر على 12 ونسي نتعشى على 7h donc à 19h mais كيما القهوه بون الصباح ما ناكل والو نشرب غير الحليب على 12 نفطر. après généralement c'est à 3h نبدا نجوع 3h نبدا نجوع genre je commence à grignoter شويه شيكولا شويه gâteau شويه هادي بزاف. voilà sinon pour tout ce qui est crème et tout كاين la crème l'insta. alors pour la crème اللي راني نستعمل فيها هي la Mustela بايدا تبان لكم هكا جايه comme ceci crème prévention vergeture genre elle prévient c'est-à-dire que on va dire نبداو نديروها من début تاع لا grossesse ديالنا حتى la fin ويخرجوا لنا généralement يخرجوا les vergetures mais par la suite يروحوا donc يخرجوا généralement عبالنا بلي كاين دي vergetures اللي يجوا بيوضا هذوك اللي كابابل يروحوا لنا après si on se protège bien sûr وكاين هذوك اللي جو فيولي هذوك اللي يروحوا للماف اذا هذوك جاونا سي بون دونك هذوك رايحين يقعدوا. c'est pour ça que c'est bien d'utiliser des crèmes des huiles prévention vergeture هكا باش ما يجوناش. alors هذه يقولوا لكم soi-disant on doit l'appliquer à partir dès le début le premier mois نبدا voilà dès le premier mois de la grossesse et plusieurs mois après l'accouchement. voilà c'est-à-dire نبداو نستعملوها من premier mois حتى après l'accouchement matin et soir sur les zones ciblées. donc les zones اللي لازم نديرو فيهم c'est bien généralement c'est la poitrine le ventre les hanches ou normalement هادو هما. donc انا en tous les cas le frade et tout ça انا en principe ندير في هادوما les parties هادوما ou donc pour l'instant alhamdoulilah j'ai pas encore de vergeture mais voilà le ventre ديالي en tous les cas alhamdoulilah j'ai rien
Alhamdoulilah. Après انا ما بديتش نستعملهم le premier mois parce que ما بداش تخرج كرشي rapidement. Troisième mois كان مازال كرشي ما تبانش كامل genre à part إذا زعما le quatrième mois اللي ça va pas إذا زعما quatrième et encore كنت كي ناكل تخرج وإذا حزمتها دونك إذا حزمت سيدار نلبس اون غاب ولا ان بول ولا بالحزام ديالو تخرج شويه تولي تبان وشورتو اذا كليت زعما نوض هكا صباح ونلبس ان بول هكذا ما تبانش امبوسيبل واحد ما يقدر يفيق لي فوالا دونك سي بور سا قلت لكم جافي با ما ديجا انا اصلا ما كانش عندي كامل بروبليم دو فونتر جافي ان فونتر داخل كامل للداخل كاع دونك سافا دونك ما بديتش نستعملها بديت نستعملها وقيم دوزيام فان تاع دوزيام موا و سافا الحمد لله دونك كل وحده دير على حساب لو فونتر ديالها اللي ما خرجلهاش بزاف بون لي با اوبليجي باسكو elle va juste gaspiller pour moi le produit et تشوف بلي لو فونتر ديالها لا راهو يكبر اي تو نو elle commence à l'utiliser sinon vous prenez n'importe quelle crème hydratante ديالك vous alternez انا j'alterne تانيت زعما سي جمي بصباح هاديه مي جينيرالمون نديرها في الليل باسكو نحسها فريمون je sais pas comment vous expliquer c'est-à-dire كي تحطوها في لابو ديالكم سي اون كريم ماشي ديك خفيفه هكا تمتم تروح لا ثقيله c'est-à-dire elle hydrate vraiment bien دونك سواء نابليكي هاديه او بارفوا جالتيرن ندير اون كريم هيدرات ندير فيها يا لويل دو كوكو نخلط معها لويل دو كوكو ولا لويل دو الحمد لله كيما قلت لكم نخلط فيها لويل دو كوكو ولا لويل دارغون شويه برك لويل دارغون باسكو يحرق اي بور فوالا فوق تشريو اون بون huile ما تشريوش نامبورط اي نخلطهم هكا اي جو لي ابليك هكا دي فوا دونك مي سينون هاديه الريست ما بريفيري بور فوالا برينسيپ ريبوندينا على كل فو كيسيون حكينا على كل جيسبر كو ما نكونش ما كنتش ثقيله بزاف مالغري كو حكيت اي سي لو بوت من هاد لا فيديو سي جوست نحكي اي دونك فوالا دونك جو vous laisse بون دوكا كيما قلت لكم راني في 5e دونك بقى ان موا نورمالمون ما بقاش بزاف وندير لكم لا فيديو تاع دوزيام تريمستر وبالك في دوزيام تريمستر نوري لكم كلكو حاجات هكا دونك فوالا جو في دو gros bisous اذا عجبتكم لا فيديو ديروا دي جيم و abonnez-vous. Sinon, je vous fais de gros bisous et je vous dis à la prochaine, Inch'Allah. Ciao, ciao!